Y bueno, se ve bastante en TikTok, en redes sociales. No se ve en AliExpress. Ah, oye, en Temu. Ah, no, ese es otro dispositivo. Ref Air. Ref Air. Ahí está la página oficial. Vamos a ver la página oficial a ver qué precio nos da. Vamos a ir rapidito. Se produjo un error. Actualizar la página. Nada, no nos permite entrar. Y vamos a ver la de acá. A ver si acá sí entra. Ahí está. Y todo lo que hace cabello